Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Иртнӗ канмалли кунсенче республикӑра ҫул ҫинче 14 авари пулнӑ. Ҫичӗ ҫын вилнӗ, 12 аманнӑ. Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Эйпеҫ ялӗнче уйрӑм ҫын хуҫалӑхӗнче выльӑх-чӗрлӗх ферми хута кайнӑ. Ҫавна валли патшалӑх 5 миллион тенкӗ укҫа уйӑрса панӑ. Шупашкарта Максим Михайлов ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери 23-мӗш опера фестивалӗ вӗҫленчӗ. Юрӑҫсем Куславкка районне гала-концертпа тухса кайнӑ. Хӗлӗн пӗрремӗш уйӑхне кӗтӗмӗр те тинех юр ҫума тытӑнчӗ. Анчах та вӑл ҫула тухакансене питех савӑнтармарӗ. Канмалли кунсенче водительсем ҫанталӑк улшӑнӑвне уяманнине пула республикӑра 14 авари пулнӑ. Ҫичӗ ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, 12 аманнӑ. Чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче 20 сехетре Шупашкарти трактор тӑвакансен проспектӗнчи общество транспорчӗн Бауман чарӑвӗнче инкек пулнӑ. 23-ри водитель вуннӑмӗш модельлӗ ВАЗпа ҫул урлӑ каҫакан 53-ри хӗрарӑма таптанӑ. Хытах сусӑрланнине пула вӑл вырӑнтах вилсе кайнӑ. Ҫав кунах Хыркассинчен аякра мар темиҫе автомобиль ҫапӑннӑ. Йывӑр тиевлӗ машина водителӗ ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче кӑнтӑрла иртсен Канаш районӗнчи Сухайкасси ялӗ ҫывӑхӗнче 32-ри водитель «Шевроле Авео» машинӑпа 12-мӗш модельлӗ ВАЗпа ҫапӑннӑ. Инкеке пула икӗ водитель тата 37-ри пассажир вилнӗ. Паян Шупашкарта тепӗр авари пулнӑ. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа пыракан 14-мӗш модельлӗ ВАЗ водителӗ йывӑҫ ҫине кӗрсе кайнӑ. Руль умӗнче лараканпа пассажир йывӑр аманнине пула больницӑна лекнӗ. Юрлӑ-ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра аварисен йышӗ ӳснине автоинспекторсем кашни ҫулах палӑртаҫҫӗ. Водительсем ҫанталӑк улшӑннине шута илмесӗр хӑвӑртлӑха чакармаҫҫӗ. Машинӑсен хушшинче дистанци тытса пымаҫҫӗ. Паллах, ҫул-йӗр ҫинчи лару-тӑру та витӗм кӳрет. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ правительство членӗсемпе ирттерекен канашлура та калаҫрӗҫ. Канмалли кунсенче ҫулсене вӑхӑтра тасатма тӑрӑшнине, пурӗ 77 техника ӗҫленине палӑртрӗҫ. Ларура хускатнӑ ытти ыйту пирки малалла тӗплӗнрех. Республикӑра паян 88 000 сусӑр пурӑнать. Вӗсене куллен ку е вӑл медицина техники е хатӗрӗ кирлӗ. Ытларах чухне протезсем, ятарлӑ вырӑн тавраш е кӗпе-йӗм, кӳмесемпе атӑ-пушмак ыйтаҫҫӗ. Вӗсене туянма республикӑна федераци бюджетӗнчен ҫулсерен 140 миллион тенкӗ килет. Ачасене 100 проценчӗпех мӗн кирлипе тивӗҫтернӗ, аслисене вара 80 процентне. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова палӑртнӑ тӑрӑх, хаклах мар хатӗрсене туянма май пур. Юлашки вӑхӑтра вара пысӑк пахалӑхлӑ техника ыйтакан нумай. Вӗсене куншӑн ӳпкелеймӗн. Ҫӗнӗ йышши кӳмесемпе сасӑ хатӗрӗсем е ытти техника меллӗрех. Калӑпӑр, ахаль кӳме 5000 тенкӗрен 20 пин тенкӗ тӑрать пулсан, хӑйпе хӑй ҫӳрекенни 100-150 пин тенкӗ. Йывӑҫ е шӑмӑ протезсене те сусӑрсем компьютер никӗсӗ ҫинче тунисемпе улӑштарасшӑн. Халӗ Сывлӑх сыхлав министерстви инвалидсен пӗрлехи базине тата вӗсене мӗн кирли пирки информаци пуҫтарать. Ун пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх заявка хатӗрлет. Ларура ҫавӑн пекех нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсас ӗҫе мӗнле пурнӑҫланине те пӗтӗмлетрӗҫ. Планпа 119 ҫурта ҫӗнетмелле пулнӑ, унта 19 пине яхӑн ҫын пурӑнать. Ҫакна валли 250 миллион тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Ӗҫсен 98 процентне пурнӑҫланӑ. Энергетика хаклавӗ ирттермелли юлнӑ. Урӑхла каласан, ӑшӑ мӗн чухлӗ ҫухалнине палӑртмалла. Ҫакна ҫанталӑк самай сивӗтсен ҫеҫ тума май пур. Ытларах чухне ҫурт тӑррисене юсанӑ, ӑшӑ пӑрӑхӗсене, ҫутӑ хатӗрӗсене улӑштарнӑ, энергие шутлакан счетчиксем вырнаҫтарнӑ. Конкурс ирттернӗ чухне подрядчиксем йӳнӗрех хак сӗннӗ май 20 миллион тенкӗ перекетлеме пултарнӑ. Ку та юсав валли кайӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарсем вара юсавӑн ҫур хакне хӑйсем тӳлесе татма килӗшнӗ. Ҫапла майпа пилӗк ҫурта юсанӑ. Тепӗр ҫул валли сакӑр ҫурт черете тӑнӑ та ӗнтӗ. Михаил Игнатьев халӑхӑн ҫак ӗҫре хастартарах пулмаллине палӑртрӗ. Малашне юсав валли квитанцисенче уйрӑм тӳлев пулассине аса илтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Николай Яковлев. Раҫҫейре, шел те, пирус туртакансем сахал мар. Сиенлӗ йӑлана пула ҫӗршывра ҫулсерен 400 пине яхӑн ҫын пурнӑҫран уйрӑлать. Ҫакна шута илсе Чӑваш Ен фонд пирус туртакансене медицина пулӑшӑвӗ памалла тесе шутлать. Ҫак тӗллевпе бюджетран укҫа уйӑрма сӗнет. Чӑваш Ен правительстви социаллӑ тытӑма аталантарас енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлет. Ҫакна бюджет тӑкакӗсен пысӑк пайӗ республикӑра пурӑнакан халӑхӑн чи пӗлтерӗшлӗ ыйтӑвӗсемпе ҫыхӑнни те ҫирӗплетет. Чӑваш Ен бюджечӗ ҫитес ҫул та социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пулӗ. Укҫана культура, вӗрентӳ, физкультурӑпа спорт, сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне аталантарма, ҫавӑн пекех пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, ҫул-йӗр тата строительство ыйтӑвӗсене татса пама тӑкаклӗҫ. Ветерансем, сусӑрсем, сахал тупӑшлӑ тата нумай ачаллӑ ҫемьесем пирки те манман. Республика бюджечӗнче ытларах социаллӑ ыйтусене татса панӑ ҫӗрте ярас тесе йышӑнтӑмӑр. Ку вӑл халӑхшӑн лайӑх япала тесе шутлатӑп. Ну, тепӗр ӗнтӗ вӑл пысӑк тӗллев ҫитес ҫулсене пирӗн республика экономикине аталантарас пирки тӑрӑшмалла. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пынӑшӑн хавхалантарасси, ҫак ӗҫе халӑха ытларах хутшӑнтарасси, спорт ҫурчӗсене ҫӗклесси те республикӑра пурнӑҫа кӗрекен патшалӑх политикин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри шутланать. Ҫур уйӑх каялла пирус туртнине хирӗҫ кӗрешмелли федераци саккунӗн тата вирлӗрех пайӗ вӑя кӗчӗ. Унпа килӗшӳллӗн саккуна пӑсакансене явап тыттарӗҫ. Ачасене пирус сутнӑшӑн, вӗсене туртма явӑҫтарнӑшӑн, юраман вырӑнта табак мӑкӑрлантарнӑшӑн сахал мар укҫа кӑларса хума тивӗ. Чӑваш Ен фонд ертӳҫи Михаил Федотов штраф хунипе ҫеҫ йывӑрлӑха татса пама май ҫук тесе шутлать. Наркӑмӑш ҫынна шалтан аркатать, пирус туртакансене вӑл чирлӗ ҫынсемпе танлаштарать. Сиенлӗ йӑлана пӑрахтарас тесен вӗсене медицина пулӑшӑвӗ памалла тет вӑл. Тӗллеве пурнӑҫлама бюджетран укҫа уйӑрма сӗнет. Кашни больницӑрах ӗнтӗ сывлӑх учрежденийӗсенче уйрӑм центрсем пулмалла, специалистсене хатӗрлемелле. Препаратсем сыватас тесен, туртассинчен чарӑнас тесен, препаратсем хаклӑ. Ҫавна май, может быть, бюджетра ҫавна май укҫа-тенкӗ парса хӑварма тесе каласшӑн. Сывлӑха укҫалла илме ҫук. Михаил Федотов ҫакна лайӑх ӑнланать. Ҫавӑнпа влаҫра ларакансен пирус туртакансене явап тыттарас пирки ҫеҫ мар, вӗсене сиплес пирки те шутламалла тесе ҫирӗплетет. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика. Ял хуҫалӑхне аталантарас тӗлӗшпе республикӑра пысӑк ӗҫсем туса ирттереҫҫӗ. Юлашки 7 ҫулта ҫеҫ ялсенчи 160 ытла фермӑпа витене хута янӑ е юсаса ҫӗнетнӗ. Иртнӗ эрнере Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Эйпеҫ ялӗнче Бикуловӑн хресчен хуҫалӑхӗнче ферма уҫрӗҫ. Тӗплӗнрех черетлӗ тепӗр сюжетра. Елчӗк районӗнчи Бикуловсем мӗн ӗлӗкрен ӗҫчен ҫынсем пулнӑ. Ҫӗр ӗҫне кӑмӑлланӑран 2007 ҫулта хӑйсен хуҫалӑхне йӗркелесе янӑ. Тыр-пул акса илнӗ, пӗчӗк ферма хута янӑ. Пӗлтӗр Бикуловсем хуҫалӑха сарас тӗллевпе Чӑваш Енре иртекен килти выльӑх-чӗрлӗх фермине аталантармалли конкурса хутшӑнса ҫӗнтерӳҫӗ пулса 5 миллион тенкӗлӗх патшалӑх пулӑшӑвне илнӗ. 2009 ҫулта племенной 3 миллионлӑх племенной выльӑх илтӗмӗр. Вара ҫавӑнтан ӗнтӗ пуҫланса карӗ пирӗн ҫакӑн пек ӗҫ ӗнтӗ, мӗн ферма хуҫалӑхне пысӑклатас тесе унта кивӗ ку фермисемсем веҫ кивӗччӗ. Вон мӗн лери тепӗр фермӑна ӗнтӗ эпир реконструкципе татах 3 миллион илсе уна веҫ ремонт турӑмӑр малтанах ӗнтӗ. Ку ӗнтӗ ишӗлнӗччӗ мӗн ферми. Унтан ҫӗнӗ ферма тума тесе татах шутларӑмӑр ӗнтӗ. Выльӑххисем нумайланаҫ, нумайланаҫ. Ишӗлнӗ фермӑна ҫӗнӗрен ҫӗклес тӗллевпе Бикуловсем никӗсне улӑштарса ҫӗнӗрен ҫӗр ӗне вырнаҫтармалӑх вите хӑпартнӑ. Фермӑра ӗне сумалли ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтарнӑ. Ӗҫлекенсем валли пӳлӗмсем уйӑрнӑ. Ҫулталӑкне фермӑра 520 тонна сӗт суса илме планлаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов палӑртнӑ тӑрӑх, ялсенче ҫакнашкал фермӑсем уҫӑлни ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме, ял хуҫалӑхне аталанма пулӑшать. Ҫак кӑҫалхи ҫул 7 семейный ферма грант илме тивӗҫрӗҫ. Вот кунта паянхи кун эпир вот 7 фермер хушшинче пӗри вӑл Бикулов пулнӑ. И ҫак грантне илсе ҫак витене строить туса пӗтернӗ. Вӑл республикӑри 7 хушшинчен пӗрремӗш, ыттисем кӑҫал тата килес ҫул ҫак витесене ярса хута ярса пӗтермелле тесе шанатпӑр. Пӗчӗкрен ӗҫлеме хӑнӑхнӑ ҫын ӗҫсӗр ларма пултараймасть. Ырми-канми ҫынне пула хӑй пурнӑҫне майлаштарса пус ҫумне пус хушса мул пухать. Хӑйӗн ҫинчен ырӑ ят хӑварать. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Сергей Рябчиков. Чӑваш Енпе паллашма килекен туристсем валли ҫӗнӗ маршрут уҫӑлнӑ. Ӑна Романовсен ҫурчӗ 400 ҫул тултарнине халалланӑ. Республикӑри культура пуянлӑхне туяс кӑмӑллисем патшан пуҫ кӑшӑлӗ айӗнче ҫул ҫӳревре Сӗнтӗрвӑррине те ҫитӗҫ. Геральдика музейӗнче Вадим Шипуновӑн пултарулӑх мастерскойӗпе паллашӗҫ. Унта иккӗмӗш Александр патшан мӑшӑрне Мария Александровна императрицӑна халалланӑ палӑкпа киленме пулать. Вӑл Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ. Ӑна кӑҫал уҫнӑ. Унтах вырнаҫнӑ патша тӑвӗ Чӑваш Енӗн ҫиччӗмӗш тӗлӗнтермӗшӗ шутланать. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енпе паллашакансем Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче вырӑнти театр лартнӑ кунта патша майри пулнӑ сыпӑка курма пулӗ. Республикӑра пысӑк хастарлӑхпа ӗҫлекен ентешлӗхсем халӑхӑмӑр хушшинче туслӑхпа тӑванлӑха ҫирӗплетекен пысӑк вӑй пулса тӑчӗҫ. Вӗсем йӗркелекен уявсем чунсене витерсе пире ӑшпиллӗх парнелеҫҫӗ. Куславккасем ентешлӗх пуҫарӑвӗпе канмалли кунсенче Шупашкарта шӑпах ҫавнашкал уяв иртрӗ. Куславккасем пӗрле пухӑнсан кирек мӗнле тӗлпулу та пысӑк уява ҫаврӑнать. Уяв вара пысӑк концерта. Филармонири фойере Куславкка ҫӗрӗн паллӑ ҫыннисем. Ял хуҫалӑхӗнче, ҫарта, вӗренӳ ӗҫӗнче, культурӑпа сывлӑх сыхлавӗнче, бизнесра палӑрнисем. Хӑнасем Мускавран та, Питӗртен те, Тутарстанран та тата ытти тӑрӑхран та чылайӑн. Кунта килеҫҫӗ ялта пурӑнакансем, хуларисем, пӗрле ӳснисем, шкулта пӗрле вӗреннисем. Кунта вӗсем тӗл пулаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе калаҫаҫҫӗ. Кам мӗнпе ӑҫта ӗҫленине, кам мӗнле пурӑннине пӗтӗмпе ыйтса пӗлеҫҫӗ. Хальхинче ентешсем хӑйсен уявне Аннесен кунне халалларӗҫ. Ҫывӑх ҫыннӑмӑрсем умӗнче эпир ӗмӗр-ӗмӗрӗпе парӑмра. Ҫавӑнпа та вӗсен умӗнче пуҫ тайма ҫӗр-ҫӗр ҫын пуҫтарӑнчӗ. Аннесене те паянхи уявпа саламласшӑн, вӗсене ырлӑх, сывлӑх, телей, юрату сунасшӑн. Вӗсене ачисем май килнӗ таран часрах хӑнана пырса ҫӳретчӗ, вӗсене савӑнтарчӗ амӑшӗсене. Йӑлана кӗнеркипе куславккасем хастар ентешӗсене чысларӗҫ. Ҫав йышра Мускавран тӑван яла ҫӗклеме килнӗ Иван Васильев, Кармалти чиркӗве ҫӗклеме хутшӑннӑ строительсем, Кунерти хоккей крупкине тума миллион хывнӑ Сергей Посредников тата ыттисем те. Ҫавнашкал тӗлпулусем кулленхи канӑҫсӑр пурнӑҫра кирлех. Пирӗн ентешӗ кашни ҫулах ҫавӑн пек уявсем ирттерет. Тепӗр ҫул ӗнтӗ эпир уяв пахалласшӑн хамӑр Куславкка район энциклопедине кӑларнӑ ячӗпе. Часах ӗнтӗ вӑл пичетрен тухать. Вара эпир ҫав тепӗр концертне ҫав энциклопедине тухнӑ ятпа халаллатпӑр. Куславккасен уявӗ ӑнӑҫрӗ. Халӑхӑн пӗр-пӗринпе кӑмӑлтан хутшӑнса калаҫма та, илемлӗ юрӑ-ташӑпа киленме те май пулчӗ. Туслӑхпа тӑванлӑх уявӗнче ҫапла пулмалла та. Максим Михайлов ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери 23-мӗш опера фестивалӗ гала-концертпа вӗҫленчӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн сцени ҫине тӗрлӗ хула ҫӗршыв юрӑҫисем тухрӗҫ. Максим Михайлов ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери кӑҫалхи опера фестивальне, унӑн 120 ҫулхи менелникне тата Итали композиторӗ Джузеппе Верди 200 ҫул тултарнине халалланӑ. Ҫавӑнпа эрнене яхӑн Отелло, Риголетто, Аида, Травиата оперӑсене итлесе тата курса киленме май пулчӗ. Кураканшӑн ку кӑмӑллӑ парне. Фестиваль репертуарӗ пуянччӗ. Мариинка пысӑк театр солисчӗсем, Саратоври, Красноярскри оперӑпа балет театрӗн ҫӑлтӑрӗсем опера уявне илем кӳчӗҫ. Моцарт, Верди, Пуччини, Чайковский, Рахманинов тӗнче классикин чи асра юлакан опера сыпӑкӗсем куракана тыткӑнларӗҫ. Уява Монголи, Китай хӑнисем хутшӑнни фестиваль чикӗсӗр пулнине тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн вокалисчӗ Иван Снигирев ҫак уявра Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ ятне илме тивӗҫрӗ. Максим Михайлов ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери опера фестивалӗ юлашки ҫулсенче районсене те тухса ҫӳрет. Ыран вӑл Куславкка хулине ҫитмелле. Регина Кубайкина, Республика. Тӳре-шара ӗҫре тар тӑкнипе кӑна лӑпланса лармасть, спортра та пиҫӗхме тӑрӑшать. Иртнӗ шӑматкун Чӑваш Республикин патшалӑх влаҫ органӗсем, вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра вӑй хуракансем 12-мӗш хут иртекен спартакиадӑн финал ӑмӑртӑвне хутшӑнчӗҫ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Хастар физкультурӑпа спорт комплексӗнче патшалӑх влаҫ органӗсенче хӑй тытӑмлӑхра вӑй хуракансем мала тухассишӗн хӗрӳленсех ӑмӑртрӗҫ. Спартакиадӑна пынӑ спортсменсем тӑватӑ енпе ӑмӑртрӗҫ. Эпир хамӑр примерпа кӑтартасшӑн, что влаҫра ӗҫлекен ҫынсем хӑйӗн примерӗпе ытти ҫынсене чӗнсе каласшӑн спортпа туслӑ пулма. Ку спартакиада пирӗн тӗрлӗ этапсенчен пырать. Хӗллехи этап вӑл йӗлтӗрпе чупассипе, ҫуллахи этап унта тӗрлӗ эстафетӑсем, значит, Совет Чувашии эстафеты. То есть, сӑмах майӑн каласассӑн, 14 видпа тӗрлӗ вӑхӑтра. Хӗрлӗ Чутай район райповӗнче товаровед пулса вӑй хуракан Надежда Соколова пӗчӗкренех шывра ишме кӑмӑллать. Ҫавӑнпа та шкулта вӗреннӗ чухнех тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑннӑ. Ӳссе ҫитсе мӑшӑрланнӑ хыҫҫӑн та ҫемйипе пӗрле бассейна ҫӳрет. Эпир постоянно часто кунта килетпӗр ишме. Ага. Хамӑрӑн та пирӗн райпо хушшинче соревнованисем пулаҫ. Тоже ишетпӗр, тем те тӑватпӑр. Хӑш-пӗр чух ҫемьесемпе те килетпӗр. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ушкӑнӗ ҫивӗч тупӑшусенче пурне те хыҫа хӑварса шывра ишессипе дартс тата волейбол вӑййисенче пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Стритбол выляса вара спорт министерствинче вӑй хуракансене ҫитекенни пулмарӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.